Yadi hulö zi ne me akhozi ba furi zikola be yadi. Langsung kah? Ya, iya. Itu ge apa gina tebe bu aku mai. Mahora kau sih patang bagolo na hana. Mila. Sayang sei kölö. Rumah adat gina sai So'aya ngöri. Te ini rumah adat. Hah? Lö, hadia sa kozi gas besa. Lawa lö, börö mi goreng. Börö mbahu. Börö mbahu. Börö zikong. Ale ta'ila, ale ta'ila, hesa si benarnya. Iya kan. Börö wufagabah lo. Halo. Ih, hatö sambua rumah adat, coba putus. Hah? Halo. Nomo ndra Bapa Zofi. Lö u'ila wa hadia ba akhozi, oya si ai lawa. Lö manö hadia mila sibai. Oso yang mölö, börö no lafaga öra mbahu. Ulahan si sabö da'ö. Lah, terus aku ma'ö konsleting sekali. Aku sih, nggak bisa dah. Lö, no mabunu, no labunu. No ahori ba ya'i Bapa Ide. No ahori akhozi hatö nana bu au faigi bisa döl hadia zane döse. Lö. Ya, iya, Bu. Ya, iya. Hatö naha nabu zi lö di sahori akhozi. Lau. Lö sedaori ai kutou ya'e. No akhozi, no aso aro danö mege. Nilai ya. Lö, lö, sai. Rakhozi lantainya selö. Siapa ini? Ibali. Astagfirullah. Börö i'otarai, börö langsung ijani siawa mbumbunia mege. Ise-ise mania mi siawa mege awena ahori aekhu to ikhozi gö fefu sa'ae. Ibali. Börö i'otarai moroi bakha he lawawi moroi baero sa. Hatö matonga naha nawuda. Ima. Buya gigi. Ise-ise manö ia misi yawa mege. Ilo manö ia ba mbumbu. La. Ida-ida ifa nana misi toge ya. Börö wa'alawa likha möi idanö. Lö wa'alawa. Da'ö zi herado ha wa lö möi lane fatai dede. Padahal lö wambongi nai. Hati zakhozi. Hati zakhozi. Ae, akha khozi, ae, sini maro. Mi'oya sa'ae ba börö me arakha gö awai fefu. Eso ya. Ahori ato. Eso ya, no akhozi wambubuda mege ya wala bana ikhu tou dani. Wami ya bakha. Lahawui tohö. Hanya tohö. Hanya polisi suruh. Hah? Oh, yang mana we, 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 we. Sani, bila hawui da'ö mena'ö. Tusa ewu. Damaga. Si sandra labe sakali wa mena. Ba zi hola-hola tu ba tanö. Ami sibai dödöga di töda börö me ge usa ara-ara mesane. Iya, Israel. Mege lö lisöndra tödö. Bombo ke zandrela dö mege bo fatörö bakha pipa mena. Tapi Kak Ina Divan, ini di kampung kami, Kak. Iya, iya, Bun. No aku jina na bu nene. Ah, la bahana ba la zane-zane sa'e lö sa'e ta. No aku zi yawa mumbunya ne mege börö me lahawu-hawu itanö ba dada beladi nirai galito nas. Lala sa'e ta. Ka Herlinda Eli, no mokhöra Bapa Jofi wöka, no akhozi. Iza roda dö mege yomo nai mamalö. Ahatö ba ö babadruhu nai ba ölö se taya ba dödö sa'e. Nah, lahe ba zura-zurara. Lö fakhamö wa de. Ila migano mege ne. Langsung no irugi siawa mbubu galitunya. Hulö no dö, no ise-ise manö ya morotou. Yo tarai morotou ba nana ise-ise manö siawa la. Awena i dada i sebarkö ya se mitose. Iya, rumah adat. No ako zi si yaŵa geu ba mbumbu döna ibale. Hatö seng zi tota hadö yaŵa se. Ahori. Muhola, muhola seng. Ha? Muhola. Oh, seng ba kake. Simane me ako ge ge. So'aya. I oya segi se solo bakha ba narönia börö me omo hadalö. Döwa rasiro gali. Umano döwa bakha usigi solo. Döwa alio magi börö me. Börö narönia. Ödrö ha kana-kana megi börö. Kana-kana si mane da'ö ya. Be wale sempat muhawui mege mama börö me sio ba mbumbu lö. Ambö idanö wohawui wosirang. Saru balawa. So'aya. Ödrö bau so ira. Me pertama mege dödögu manö-manö. Oi la ndra'odo kafutö. Böi la tabumang no, no he tau be wa brogai. Ah, wa tau. Ba desa so, no lohe ba desa gasra. No. Tabung. Tenga gas, sa. Tabung. Tenga na gas mina no mamoka. Tabung hana. Tenga he sa ia ndra mege. Maka, maka baku, kalawan. Saya masalah gas, betul, ada. Ini orifi ra gas ra. Sayang sei ke wei börö me omo hada. Ilo, ara se awena akho zi, awena mate galitö dö ba narönia dania. Ba ihori. Ihori manö dö. Börö me galitö dö. Börö me geu sege solo me sane da'ö. Eyo, ga, eyo. Aga so aga he se. Lamana-mana khöda sama Sumusu-musu. Bisa kah? Lamane. Padahal sa. Tidu, Bang, tenga sabunu, bau fuli oro, itu kai si saya. Wa lö fangera-ngera da'ö. Khöu wena so nibaya oto pingsan. Fafutö danga. Na lö, na me. Erestu, erestu. Imegi nogu lawai yani dani. Woi, nogu. Woi, la toba. Abigu. Kayaknya hulö no ori wandru. Ya. Aho. Oh, ya, baik. Bahe da ia, ia manö. Börö hega. Da tola munu. Fogugu seiwa le tio. Lö, ai kudu tola sila. Iŵa'ö solo gahe nomo da. Iya. Yo, he, dede bayar. Iso iya. Bayar. Aha. Rame. Ah, dia ila mare-mare kelas kan. Gara tertekan. Ba la zi tobali akho dö fefu se awena mate dö. Asik ira facece. Ya iya, Bu, begini. Iya, so. Lö hadia mbumbu mege senori tu bagi, bisa lö, udah, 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 udah. Tila hesa, dania desi sali dania do ba, kok sudah jadi dana. Iya, sa, dania tiduran. Ini ane gila. Ini ya. Lebih ingat iya lamarini. Tuh, Bapak Ines. Ini lah, lalati faham gitu. Pasti so sesuatu ba lemarinya. Misalnya, intinya mana satu. Misalnya ira. Saya. Oh, dan ada nahan aku kasih, Kak. Fa, ada ira ndra nene di baya mandra ba Parima. Riana. Fa, ila ira yang ndra Parima ndra nene di basi. Iya, iya. Ah, lima mau bagi lima. Dia mau tak satu kan langsung mau. Oh, coba. Saya duduk di sini. Oh, harus sempurna holi mbak nabu. Ada apa? Ini kan oke sih, sama di dalam hari bagus banget. Ui, ara si akho zinia, lö börö mi, omo sebua. So, oh, iya, bagi solo. Ui, la, ba narönya dö to so ade lö kan so nifahare-hare da'ö, no. Geu galitö lö. Geu nomo adat, langa wa'egi solo no, lamane-mane gina saulö tanda silang da'ö. Lawan, ha, sara-sara. Lau nasa sara manö. Da'a. Da'a hulö tandra-tandra kali ni ba. Loha kenangan ba dari leluhur, iya kan? Iya. Nunggu misane. Jadi dunia andrö bale. Nomo orang tua misane. Lö se hulö tö coba si ögani se. Te mufalala senori hangus. Lö si tersisa. Hampir fefu kontakgu, 43. Oh, terus. Rencana tuan fefu da. Me yomo honra. Oke, boka fefu no. Iya, iya. Ini masuk. Tina ladi ono si dede ke kakak gue, pasti mi. Gulur. Restu dipanggil mama. Dia gas, no aja. So mege ne ba mace di danö. Ginötö butu. Oh, kan no mate begi wandru ge ka. Mege ne ba la ia danö uri. Tenga. Börö me mege ne, jadi dia nyandrö bale maniri, maniri. Jadi, siapa? Lain tapi. Kenapa nyawanya begini sih? Iya, lo. Soya. Langsung semua bakal mau gitu. Iya, bale. Lö ta'ila penyebabnya milau bunu wandru, wai mate wandru, langsung tabu bunu fefu. Ha, taruh kita sih kerana tekani, oh, ai, oh, juga siapa? Haniha? Lahi so secara langsung dana ba mbanua Nusiawa. Pas aku je nomor semeda. Hulö muhawe so de bai gomo. Sesuai ya. Aku fefu ndrononya la, la fahu. Hana, hana ba tesohora dana. Ila mungkin si pasai salisa. Hulö lagi hancur senda. So hawa si wa de bai gomo. La fago gi fefu ndrononya la fahu. Eso. Fefu ndrono, aku iya tu bai gomo si kota anak. Hal tu tu lagi hede tu na. Hati bai gomo ho. Vivi Putri, tenga ba daso. Iya. Mamandai so Putri, bagus so Putri. Hai kena Adit, ma, ha, ma tore ba mandai Putri. Sekolah. Atau 1% lah. Iluwa hesa. Dawi, ya Allah. Bisa lö. Putri. Vivi. Tidak bayangku, weh. Lestari Zai, kita masih belum tahu apa penyebabnya. Amin, semoga apinya cepat mati. Hana ma? Hana ma? Lalio mate dölö. Ha? Börö me eu sege solo. Hulö alio mate na imege yaŵa nösi nia dibanding narönia toulö. Kan, oh, lagi se, ha, muza kumando mege. Igi se ise miyaŵa mege. Ha? Bune mungu ba'ö. Ui, la fenu khöma lö mafatenge ba da fenu. Kaliru. Isi lagu ini. Dan nanti biasa lau isi na timba gemba bina timba hadiah. Na labasö-basö ya tö, lö hadi Yoha mai, na hana ta. Dan selamat raya ini. Lö kuat, lain da'ö. Baru tu. Kefi da'ö ba. Woi, hana zi bara-barani da dele fifula. khöra Mama Zofi. Si sabada so ira we, saya mege mo ira. Oh iya, Katare do si saba. Hah? Ka Katare, hana so ira wa, ba hili dulo. Ilia dulo. Sama kita sih. Ilia dulo na hili dulo ya. Ilia dulo. Hana begitu. Iya, jauh ira. Itu yang pakai topi. Kan sebelum gempa, pada fabali rai ba gempa. Pas gempa me lo dödö, kering-kering me lo dödö. Sambua nomo ba dalö sebelum tsunami udah. Sambua rumah adat ba dalö. Turun ita lö, hulö macam dödö. Tangga dö ya dani masuk ita misa ba dalö. Hulö jembatan, pakai jembatan masuk ita ba nomo standby. Hulö keren. Ya coba. Simende khöra ba nahu ya i. Abö ira, baga misalnya hulö zinani gambar. Sama nomor sebua ba dalö. Hulö-hulö so jembatan ba dalö. Ini misa ba satu ruang ba dalö. Ba agalawa gahe. Sini misalnya ba dalö. Pas gempa adudu dönö, mini perbaiki zebua. Dö ba lafazeki nomor satu. Aina. Mungkin ala di gempa na sini lagi. Lalio mate. Hana, tola da, hana aku dia, iwa suci. Udah bersedia. Lö hada ke telepon rodo. Dawal. Sri, Tefu, ira Bang Baby, ira Bang Ucu, kakak Ide, abang Ide. Ya iya, sama. Na so izini zanagu ba.